Khulumkha jotono no chini mini vlogs o. Hinkhe chwng tini Narkel Kunju o picnic chalainani phailaijak. Chini family tai mama songni family bai. Hinkhe norok nugwi mankha na boroi kotorma kotorma thaumani, hinkhe athuk bo phalo, aa rok bo phalo, khangrai rok bo phalo. Hinkhe chwng kisa himlaikhano, kaisa boatman bai malaikha. Hinkhe bo chwngno sao, boat ride ni bagwi just 1000 ridi, hinkhe raima saima bebak guri rinai. Hinkhe asol bo bo chwngno guri rikha kaham, ang khe no hinkhe views rok naikha tei bwswk naithok. Chwng tabuk kwnwi kwchar wng tongkha, twini kwnwi kwchar ta. Hinkhe naithokmani jaga bo, hinkhe ang sana muchungo, koina muchungo jotono je Narkel Kunju o phainani bagwi plan khailaijak, norok jotono family bai phailaidi. Have a good time and spend a good time together. Hinkhe chini channel o je kwtal nainai rok, please like and subscribe khaidi chini channel no.